Lee Jung Hoon mulai bersolo karir setelah sukses berkarir dengan boyband hits. Sebagai kiprah awalnya bersolo karir, Lee memilih berduet dengan tiga personil Titu. Iya, tiga Titu, betul. Saya duet dengan dia untuk proyek pertama saya, dan sekarang juga saya siapkan lagu solo saya juga. Lagu kolaborasi Lee dengan Tika Titu rupanya ciptaan Intan Ayu yang sempat menyabet penghargaan AMI Award 2013 beberapa waktu lalu. Pencipta lagunya Intan, saya tahunya Intan, dan arrangementnya DJ Sumantri, terus direct vokalnya Melto juga.